Hi friends and family members, phir se mera video mein swagat kar raha hai sabko. Aru aji ami khan laga kam la process tu ki ase koile toh, ami khan house etu building post pillar concrete kuri kena rakha laga shuttering aji para khuli ase. Aru around 4 days eneka rakhishe, aru khuli kena olop hawa khabole dibo etu post pillar khan bi. To koa nishina ami khan la video content, ami la video content hoile bi ami khan la shuttering toh ami khan bi bonai kena rakhi kena eneka tuk kuri kena khuli ase koi kena apni khan logote janai di ase. Aru ami khan post pillar khuli kena rakha khan toh eneka ase, guys, ahi kena sabi. Etu khan nishina around ek hapta opor te toh etu pani di thakibo, watering kuri di thakibo. Aru watering kiman ami khan watering di kurishe koile etu post pillar khan bi ekdum kena hobo, mojbut hobo. To guys, ahibi, moi la video content hoile bi apni khan ekdum narukhi kena ami la video content biya hoile bi narukhi kena ami ke support kura para ami ke bi bishi, ami para hoile bi bishi apni khan logote thanks di ase. Aru etu nishina narukhi kena support kuri thakibi koina apni khan logote janai di ase de guys. Aru ami khan laga masum laga kam te eneka ekdum time nai, ami khan bi rest nai, nijor laga pet karne ami khan struggle kuri ase. To guys, wow, beautiful. Lahe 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 ena ase de. To ekdum masti masti olaise de. Ena ase guys. Wow. Ami khan kam kuri thaka la jaga te na. Aya, volume ki bro? Volume, volume nohoi, volume kobi na, volume. To thik ase guys, ami khan la kam laga process to ami khan post pillar khan to complete hoi jaise. Aru ami khan sabole thaka to etu ground floor laga mati khan olop level kuribo. Aru etu level kuri kena yate pathor di kena to rough concrete kurina rakhibo. Aru etu piche te opor laga slab khan iron laga kam shuru hoi jabo. To kiman jon para moi la video te ahi kena join kurina saise, thank you so much. Bye bye. Next video te log kuribo de.